tini jaka ang video khaimang kai kabang ma Facebook rogono Bubagra ni bagai khuk hamya ke comment khaimani te khuk hamya bai kok samani nugo ang bumung kai saya borno hapana jan bukhani mote ang saja gyang mana ang amsawo amorok sob sanga kai nini borok no ang buni borok no saya borok sananya nini borok se sampula thikre tamni bujina na ya hono borok Bubagra to kebni bagai hamya khaya chini dopha ni bagai no kaham khlanya thang dong bo chin dopha ni bagai kaham khlanya thang dong kai alja hamya kok sai tongnai comment sai tongnai bim bagai bu kaham nai borok kha Bubagra nyu bodol khayo honi pano borok kok hamya sai mano hapana amu bodol bai kun grible amu just haino kaisa kun kaisa mani sanen lama kun kaisa jinis mane manani lama amani ti amani bagai se amu bodol sangma khalai gamanu bodol onyu khayo bo bodol onyu khayo ni saja yang mane amu kunu krai amu just sambila pro nadi jini dopha jini borok amte simana nya hingke kabang ma jaga onu no gan dike salimani amang jajagya norok bahing jaga mo comment ke sadi bakcha buksuro ka to jajagya no kabang ma tongnai amu sana thanga kai Bubagra na anti samar jaya tai tiprasa nang nungmani ka jaga mo bo tiprasa to tisa tiprasa no che sawi tongo hai irai bon but anti khainango irai si khainango ne amo actually jaya no kalayo asuk video khali ang ngomni tiyan otoping ti kisan ma khaisane amne himle ang mo kuno ungkoya mane ang mo ani just bukhani ang arnang jigang ang ma samani nor bahima tong comment ke sada ki kisa pana arnang jigang trong no